enfants qui priaient. Mais quoi? Priez déjà? Tu bégayes encore? De la vie, ici-bas, tu n'as vu que l'aurore. Pour toi, le beau printemps n'est venu que deux fois. À peine connaît-on le doux son de ta voix. Et cependant, docile au leçon d'une mère, tu bégayes déjà quelques mots de prière. Oh, laisse la prière au cœur des malheureux. Et toi, petit enfant, va reprendre tes jeux. Pourvu qu'à ton réveil, s'échappant de sa cage, l'oiseau qui te connaît commence son ramage, qu'il reste près de toi, que d'un bouquet nouveau, ta mère, en souriant, vienne orner ton berceau. Pourvu que vers le soir, sa voix mélodieuse t'endorme doucement, ou que, silencieuse, elle ébranle ta couche, et d'un léger effort, en long balancement t'endorme mieux encore. C'est là tout le bonheur de ta paisible enfance. Et comment prierais-tu? Tu n'as pas d'espérance. À ton âge charmant, l'existence est un jour où le rire et les pleurs s'effacent au retour. Plus tard, petit enfant, poursuivant ton voyage, ton cœur s'agitera du trouble du jeune âge. Tu sentiras alors les charmes enivrants de nos illusions, rêves purs et charmants. Un doux espoir, ainsi qu'une ombre fugitive, apparaîtra soudain à ton âme naïve, te faisant pressentir l'amour et le bonheur. Alors, il sera temps de prier le Seigneur. À genoux devant lui, plein de foi, d'espérance, on dit tout sans parler. Dieu comprend le silence. Oh mon Dieu, que l'on aime à vous prier longtemps, lorsqu'on veut être heureux et que l'on a 16 ans. Car, hélas, jeune enfant, pendant le long voyage, nous n'avons pas toujours un beau ciel sans nuages. Le limpide ruisseau qui s'en va murmurant se change bien souvent en horrible torrent. Et l'aquilon, soufflant sur la barque légère, vient la briser le soir aux écueils de la terre. Va jouer, bel enfant. Il te faudra plus tard souffrir ainsi que nous. Ta vie aura sa part. Tu verras fuir l'espoir qui venait de paraître. Un jour, on t'aimera. On t'oubliera peut-être. Ah, qu'ai-je dit, enfin? Suspends tes jeux. Joins tes petites mains. Et regarde les cieux.